kes on vabandatud välja kuulutatud Sindi nõukogu kahjuks täna ei esine. Kuna te saate täna siin väga palju veel näha nalja, naeru ja kulli, seda põhiliselt kõike küll peale, seda ametliku kontserti osa siin kõrvassaalis, kuid siiski täna teeme me siin praegu otsa lahti. Teile esineb rahvusvaheliste konkursite laureaat ansambel Slavjanočka. Kuna nendele tuli see esinemine väga ootamatult, siis antke neile andeks, et nad on suutnud ära õppida ainult ühe laulu. Lennata on igav, ujuks vesi.